Joto no lamchak sa ou, aini YouTube channel dei khe, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Nang buskang wo tini yo kaukma ba khupo kta tuibimo khe, tini yo nang short film khenai rao ni details, address rao, nang sini mchu khna, brang para bro wo, mmung bsaoh bro wo, abo no nang buskang wo tuibi ye ang phnuh ye tong ou, brang bai kauma salaimo. Aro bo bo video no nang skip khe yamani, taing yamani khe nai nai ni baoh panda wo nang no kaba ou. Brang ni team member rao bai khe kauma salai ye, tini yo songlaimo, bo no chung nai nai ni baoh panda wo bo video no nang jrom soing di, phai di khe taoh wo chung nailai na. Khakchangmai hoih ou, Rajaha ni Khupo channel ni bagraha no. Chung no boring khe phai ye interview la phaima suh hakchalma ni. Bandu pho phi ou khe, babu pho phi ou khe, to film thung thanngmo ni ching khe jepho para brouh pho, ano khe duma bisku khe se ri yag phi tha. Hing khe, boi khe first khe Dohon Kumar Koloi hing ou. Hing khe aini nickname khe Duma Bisku no ha. Hing khe amo apa song bai hingmo khe Bandu pho hing ou, hing khe Babu pho hing ri phi ou. Aini para khe 4.5 mile, hing khe chung bazar chámo khe Ambasa wo. Ang taoh jora snung tongmo khe class 10 no. Bisi bale baluh ya, ma hing khe sapta keha keni rao khe phailai phainai bo Silpa part 2. Khe khakchang wo bari khe ye, Rajaha ni Khupo dei khe ye brang short film, film bara hing ye hing ou Kaubru bai khe, bo no brang sakhnarimo ni baoh panda wo, akhe bung ni sningmung rao, akhe bini para thai rao, bung snungmo rao, abo rao no sakhnari ha, hing khe brang total group ni video rao, akhe brang ni group total ni brouh group suh ka, abo rao pho bung sa ha, khakchang wo, betha khe akhe bini thing yo, khakchangmo sa mani baoh panda wo bung no pho sa saphi ou. Tini yo ang chini ang phaiyong khe bini mmung bsaoh rao le ang mai ya. Rajaha ni Khupo channel dei khe ye bini sningmungma, akhe bung tini yo bo video khaoh bai khe kma kma khe phnuh abo ma bsa khe ha brang group wo, akhe brang group bangmo rao.